قال عليه الصلاة والسلام بغنبار صلى الله عليه وسلم اتى من قتل وزعة في أول ضربة كتب له مئة حسنة ومن قتلها في الضربة الثانية فله كذا فله كذا وكذا حسنة وإن قتلها في الضربة الثالثة فله كذا وكذا حسنة Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etti. Yurttağı kelte yılanın birinci tapkırdan utirgen kişiye yüz yakışı gəməl yazılır. İkinci tapkırdan utirgen kişiye şul kadar hem şul kadar yakışı gəməl yazılır. Üçüncü tapkırdan utirgen kişiye şul kadar hem şul kadar yakışı gəməl yazılır. Kelte, biz kelte yılanın diye atıyoruz. O bizden, bizden jirli erde alar Alar bar,

Басынымдан укидык, Ибрахим ғалейхи салямны патша утка аргыта, хам ану утка аргытыра олнан зур уйтип ушақ яга, зур-зур ушақ яга, ану яна килип булырык бұлмай, бикат ушақ. Хам Ибрахим ғалейхи салямны шушу утка аргытканда барлык жуанварлар, кушлар, хам башкалар бу утны сундарига трашалар, бу утны сундарига трашалар, лекин келте, келте, кересінча бу утка